আমাদের মোহনপুরে যাওয়ার পথে লেফুঙ্গা যে এলাকাটা, নতুন একটা ব্লক হয়েছে। তো এরকম বেশ কিছু কিছু জায়গায়, নাম বললে তো বেশ কয়েকটা থানার নামই বলতে হয়, আমি সেখানে নাই বা গেলাম। তাতে পুরনো সন্ত্রাসবাদী স্বাভাবিক জীবনে এসছেন, নতুন করে কোনো উপজাতি রাজনৈতিক দলের সাথে যুক্ত, তাদের কাউকে কাউকে কোনো কোনো রাজনৈতিক দল যোগাযোগ করছেন, কথাবার্তা বলছেন, এবং এরকমও অভিযোগ এসছে যে প্রথম যারা অস্ত্র নিয়ে ধরা পড়লেন, তাদের যখন ইন্টারোগেট করার চেষ্টা হয়, তখন সম্ভবত খুব মানে প্রভাবশালী মহল থেকে ইন্টারভেন করার চেষ্টা হয়। আমি এতটুকুই বলছি, এর বাইরে আমি বলতে চাইছি না। তো অন্যান্য জায়গায় এদের সঙ্গে টাকা পয়সার লেনদেনও হয়েছে, এরকমও কিছু কথাবার্তা শোনা গেছে। তো যাই হোক, আপনি যে প্রশ্নটা তুললেন এবং আপনি নিজেও যে উদ্বেগ প্রকাশ করেছেন, একজন পুরনো সাংবাদিক এবং সঙ্গে সঙ্গে ত্রিপুরার নাগরিকদের মধ্যে বয়স একেবারে আপনার কম হয়নি, অনেক কিছু দেখেছেন আপনি, সেই দিক থেকে আপনার যে উদ্বেগ, এটার সঙ্গত। এবং আমরা তো চাইব সন্ত্রাসবাদীরা যাতে কোনো মতেই মাথাচাড়া দিতে না পারে নতুন করে। এই সময়ের মধ্যে নতুন সরকার আসার পর পত্রিকায় দেখেছি যে কিছু নতুন ছেলেকে এই পুরনো দলগুলোতে ভিড়াবার চেষ্টা হয়েছে। আবার পুরনো দলগুলো ভাঙাগোড়ার মধ্য দিয়ে নতুন করে নতুন নাম নিয়ে নতুন সংগঠন তৈরির চেষ্টা হচ্ছে। এবং এর মধ্যে ধরুন, আমাদের গভর্নমেন্ট থাকার সময়ে মিজোরামে না মেঘালয়ে একজন এরকম আন্ডারগ্রাউন্ড, তিনি তাদের ইন্টেলেকচুয়াল উইংয়ের leading role play করছিলেন, ধরা পড়েছিলেন। তাকে যখন ত্রিপুরায় নিয়ে আসার জন্য ত্রিপুরা পুলিশ উদ্যোগ নেয়, তখন ইন্টারভেন্ড হয় এবং যেই রাজ্যে ধরা পড়েন, সেই রাজ্যের সরকারের সাথে সমঝোতা করে ত্রিপুরা সরকারের হাতে যাতে তাকে তুলে দেওয়া না হয়, তার একটা ব্যবস্থা হয়। এবং পরবর্তী সময়ে সেই ভদ্রলোক সম্ভবত আবার মানে সেফ প্যাসেজের সুযোগ নিয়ে আবার বাংলাদেশে চলে যান। তিনিও এখন নাকি আবার একটু সক্রিয় হয়ে উঠবার চেষ্টা করছেন। এই ধরনের ঘটনাবলী লক্ষ্য করা যাচ্ছে, এটা ভালো লক্ষণ না। আমরা আশা করব আমাদের সংবাদ মাধ্যম একটু ইনকুইজিটিভ অ্যাটিটিউড নিয়ে এই বিষয়গুলো নাড়ি নক্ষত্র খুঁজে বের করার যদি চেষ্টা করেন, জনগণের জ্ঞাতার্থে, নিজেদের ভাবনার রং না মিশিয়ে প্রকৃত তথ্য যা, সেটা যদি উপস্থিত করেন, মানুষের পক্ষে অ্যালার্ট থাকা সুবিধা হবে। Kok wngkha sal kisa swkang Manik Sarkar Tripura hasteni regional political party bai je terrorist organization hinwi bo sao, mane ugroponthi rokni bisingo halok tongo hinwi je kok samani silsaui. Kai oro bibonno bolong borokni mothani kok bo ullekh khlaikha, kai regional party ni kok khai bo srai srai khai saliya, kai sabo bai bwtwi khe halok tong, a kok bo saliya. Sudu bini political mileage nanani bagwi, mane benefit ni bagwi bo je kok samani, o kokno no tini phiroknani bagwi ang kisa nongni bwskango kok sanani naio. Kok wngkha je Manik Sarkar je bolong borok bai judi oroni regional party ni bororok judi halok tongwi tongkha hingkha kai, tangwi bo srai srai khaiwi tini omtwi regional party mung kaiwi ebong bo regional party ni bo ojama bai bo bolong borokni motha, mane ugroponthi motha halok tong, abono bo tang clear khai sai maya. Tamo kebengmung tong o sayani o. Omono ang bono swngnani muchungo. Bo thangnai 25 bosor Bamfront ni sasono 20 bosor chief minister tongkha. Aphuru bo omtwi kok kwbangma kok saka, kintu bo kunu proman ri maya. Bo aphuru bo saka bibhinno regional party bai vote bwskango hwnkhe no, assembly vote bwskango hwnkhe no, ADC ni vote bwskango hwnkhe no bo omotwi kok tisao je oroni regional party bai bolong bororokni bisingo halok tongo ebong aboni bagwino Tripura hasteo oro oroi poroi nango, jati upojatini bisingo eko mane kebengmung achaio, danga wnglaio, khoklaimani wngo, bwtharlaio hinwi bo nok soksa malrok wngo hinwi bo kok silsai tongo. Emonki Bijoy Rangkhol indigenous population ni je conference Geneva o wngphuru UN o, aphuru bo thangphuru bo sao ugroponthi bai thangwi malaikha, biswnnotobadi rokno modot rikha, aro sadin Tripura ni kok sakha hinwi bo ullekh khlaikha. Jodi Bijoy Rangkhol aphuru Geneva o thangwi UN o speech o jodi sadin Tripura ni kok sai tongkha hwnkhe kai, bo to India ni passport nai no thango, ebong passport bai no bo taisa India o phirogwi phaio. Tangwi Delhi airport o Bijoy Rangkhol no arrest khalaiya. Delhi airport o arrest khailiya. Tripura government le nwng le chief minister tongo, nwng le tangwi aphuru Bijoy Rangkhol no arrest khalai maya. Jodi nini thani proof no tongkha hwnkhe kai, je Bijoy Rangkhol bolong borok bai malaimani ebong sadin Tripura ni kok sai tongkha hwnkhe, biswnnotobadi ni kok sai tongkhai, nwng Manik Sarkar le tangwi Bijoy Rangkhol no nwng arrest khlai maya? Nini mo political benefit ni bagwi da sa, na wansa Tiprasa rokno walai riwi oro danga phwnangna bagwi da nwng sawi tong? Nini omtwi, nini o kok to communal kok. Nwng tamo proman sara nwng kok ba? Nwng ekta mukhyamantri, nini ekta daitto tongo. Ekta nwng daittoshil borok, nwng daitto noi kok sana nango. Proof sara nwng bai khe saka, nwng khomota tongphuru bo saka, tabuk khomota lai thango, tabuk birodhi dolo bo nwng saka. Kintu nwng proof khe kaisa phano riya. Tamni bagwi nwng election ni bwskang khe kheno sa sa. Omoni kok buma wngkha, bo motwi khe Tiprasa ni regional party bai somporko tongo, halok tongo, omtwi omtwi hinwi sawi Tiprasa amchaino disturb elaka ghosna khaiwi Army, Assam Rifle, CRPF, TSR no beng sawi Tiprasa rokno oro ottachar khlainani bagwi, oro nirjaton khlainani bagwi, nirosto borok rokno fake encounter ni mung rwi bwtharnani bagwi bo aboni sorojontro khlai se bo omtwi kok sai tongo. Tar mane bo Tiprasa rokno nasigwi maya. Karon bo Bangladesh ni totkalin purbo Pakistan ni illegal migrant settler oro. Aboni bagwino bo sawi tongo. Ang Manik Sarkar no sanani naio, nini thani jodi kunu proman tongkha khe bo regional party bai bo bungko terrorist party ni halok tong, jodi proof tongkha khe nwng bini mung kaiwi ebong o ugroponthi ni mung bo kaiwi nwng sadi je orong kothani nwng government no chubadi. Government ni thani toitho ridi nwng. Tangwi nwng government no toitho riyawi nwng wngkha media ni bwskango khe kok sa. Tang government no khe nwng chubai maya. Nwng to government no se chubana nang ble, nwng police no chubana nang ble. Police no chubai nwng tang media o khe sai tong. Tangwi nwng chief minister ni thani inquiry maya. Bidhan Sabha nwng proman soho tangwi tisai maya. Aboni bagwino ang Manik Sarkar no sana nango, nini omtwi bauta baji kok, omtwi tatal kok, chengra kok, nwng saya tongkhaino chao. Nwng mono mwthak di. Aboni bagwino tini paharo nini dol, tini Communist Party, nini communal party, tini paharni komornani nai tongo. Ar tei kaisa nini amalono NLFT ni Utpal Debbarma jail bisingo tongmani, jail ni yogwi tini bahai khe bo taisa bolongo phirogwi thang mankha. Nini police boro tong? Nwng no aphuru Chief Minister Tripura ni. Nwng tangwi bono romwi narwk maya? Tini Subir Debbarma jail ni yogwi taisa bolongo kiphilwi thangkha. Dirgo bosor pore tini government agreement khai phaikha. Tamo nwng aphuru romwi narwk maya? Abo khe, aboni bagwi sabo dayi? Nwng dayi ya da? Nwng aphuru Home Minister ya da? Nwng tangwi borokno romwi narwk maya? Ar tabuk khe sao kisu wngkha block elaka o, kisu thana elaka o wngkha ugroponthi bai regional party. Bo regional party. Daitto gyan hinamtwi kok sai tong nwng. Obono sana naio. Ang sanani naio je Manik Sarkarni regime o bo Chief Minister tongphuru somoio je Santir Bazar Hospital ni Doctor Pradip Reang no khogwi twlangjakha. Bini nok Baikhura o bono kidnap khai twlangwi bwtharjakha, tini se porjonto Pradip Reang wngkha ya. Sabo khokka wanjwi bolongni borok. Wanjwi ugroponthi UBL bo khokka. Rang naharkha, tini Pradip Reang no tangwi nwng uddar khai manliya. Sukram Debbarma no 5 tarik February 2000 o Agartala o sal kwthang kwthang kogwi bwtharjakha. Nwng tangwi tini romwi nai maya? Khorok bwswkno nwng romkha? Khoroksa phano phano punishment tabuk bo maya. A nukhung Sukramni bihik song, bwsajwk song, bwsarok tini bo bichar maya. Tini bo Pradip Reangni buma bupha song bo thwibaikha, kha dukho nangwi bongni takhuk bukhukrok tini bo bichar maya. Nwng aboni khe tamo reply rinai? Nwng Manik Sarkar aboni tamo reply rinai? Dhalai district ni SDM Shashi Mohan Debbarma ni kwthwi bini quarter gana mankha. Wanjwi bai bwtharwi khasi, are khasi rijakkha. Kotok sorwi thwi hwnwi kok kha. Nwng aboni khe tangwi inquiry, CBI inquiry riya? Tangwi CBI inquiry riya, wi nwng police inquiry simi thanani twi kok khai. SDM tangwi Shashi Mohan Tripura to tomang chamang kotok sorwi thwina ba? Aphuruni potro potrika philwi naidi, Doinik Songbad, Chendon potrika philwi naidi. Tamo swikha borok? Je ang samani abo tatal da, na wngkha chengra da? Robi Liton no sal kwthang kwthang Rani Bazar o bui bwtharkha, bohogo wa sului bwtharkha. O Robi Liton no ni bichar tini bo maya. Tangwi maya? Tangwi CBI todonto riya nwng? Tangwi kirijak? O Shashi Mohan, o je Pradip Reang, o je nini Sukram Debbarma ni abono CBI todonto rinani bagwi nwng tangwi kirijak? Nwng kirijakmani kok wngkha, o bwthar tini o nini yak tongo. Nini yak tongo, srai srai. Omo CBI proof jodi inquiry wngkha kaino nwng manjago, nwng yokya. Nwng se asol ugroponthi no modot data. Nwng modot data yakha tini Utpal Debbarma, taisa NLFT o kiphil thang mangla khamo. Nwng jodi ugroponthi no sahajyo khaiya hinkhe kai tini Subir Debbarma taisa bolongo thangwi mangla khamo. Nwng se asol modot data, nwng Manik Sarkar se Tripura rajyoni ugroponthi ni modot data, nwng se borokno chubanai. Omo proof tongo. Omo simiya Tongaboti Reang rape khlaijakha Ompini. 9 tarik October 2001 o Mary Lusai Monu thana bisingo rape khlaijakha, a thanani OC soho. Last o bo kunu bichar maliya, oro chini borom gwnang Pijus Biswas, Pijus Kanti Biswas, bo bai khai phai malaiwi bo High Court o court khai wngkha case khlaio. Case khaimani pore se aboro thana o FIR wngo. FIR poito naiya. Mary Lusai no 9 tarik o phungo phungni 6ta 30 minute o bini nokni romtu phaio, bolong borok bai kubuljak tongo hinwi. Tarpore thana o sapung achuk tonwi hor 9ta o bono rape khaio. A thanani OC bai khoroktham. Bichar mankha Mary Lusai. 1999 13 November, Khowaini Koilanpurni Musrai twi hasing parao panch jona Tiprajwk CRPF bai rape khlaijago. Abo bai FIR naiya, chini Belsorani takhuk, chini dophano hamjaknai Dinesh Debbarma, bo aphuru thangwi FIR khaikha. Aboni bo tini bo bichar maya a nukhungni bororok, a rape khlaijaknairok. Nwng Manik Sarkar aboni tangwi nwng bichar ri maya. Nwng Tiprajwk rok rape khaijak khe nwng mwnwio, nwng khusi wngo, nwng santi mano. Aboni bagwi nwng Tiprasa rokni je kunu wngkha hwnkhe khe nwng kunu khlaiya. 1997 ni 8 September, Tripura Assembly o kaisa bill pass khlaijak kha. A bill ni mung tamo The Code of Criminal Procedure Tripura Force Amendment Bill 1997. O bill no pass khlaijak kha. O bill pass khlaijakmani uddesho wngkha Tiprasa rokno romkhai 6 mas bina bichare jail o toninani bagwi. Aphuru o 8 September, 9 September ni Doinik Songbad o nainani saka o tamo headline kotor bakhai swijak. Omo tatal da chengra da nwng nai naidi nwng Manik Sarkar. Nwng tabuk kana yakho, nini mokol tongo, nini record tongkhe nwng philwi naidi. Ang nono sao. Tamni bagwi tini upodroto onchol ghosna khlaijakha. Upodroto onchol ghosna khlaijakha je Tripura hasteni wngkha bo, wngkha 1997 ni 16 February o oro wngkha khlaijakha. Upodroto onchol prothom soita thanano, joto Tiprasa amchaio ni thanano nwng upodroto onchol ghosna khaikha. Othocho nwng wanjwi amchaino khai bad di tonikha. Oboni bo ang reference rwi tongo, hwnkha kai Omo wngkha 18 tarik May 2001, Agartala ni Bulagiri o yango Sodor North ni gari khungni jeep saka o bum phati rijakha. Aro 12 jona injured wngkha. A tarik ni 19 tarik May ni 2001 ni Chendon Potrika nai nai di, aro injured wngnai rokni sobi kotor kotor khai rijak tongo, UABLF ni hamla bai 12 jon jokhom hinwi. Nwng abono khe tang upodroto onchol gusna khaiya. O wanjwi bolong borokno khai tangwi nwng beaini gusna khlaiya. Tangwi nwng gusna khlaiya. Tangwi. Nini thani tang aswk sampradayik monobhab. Tang aswk bwkha sitra nwng. Karon nwng Tiprasa rokno nasigwi maya, Tiprasa rokni kono kisu wngya khai nwng kok saya. Abo simiya, 28 tarik January 2000, Koilanpur bazaro bum rijakha. Chini borok noi jona injured wngkha. UBLF abo dai sikar khlaikha. Nwng tangwi nirok, a dino nwng chief minister bwla, nwng police minister bwla, nwng khorok bwswk wanjwi bolong borokno romkha. Tiprasa amchai khe nwng Chironi obhijan hinwi sal brum brum army riwi, upodroto onchol gusna riwi, army, CRPF, Assam Rifle beng sawi nwng Chironi obhijan rikha nini amalo. Nwng wanjwi amchalo tangwi upodroto onchol ri nwng Chironi obhijan niya. Nwng sampradayik ya hinkhe khai, nwng jati upojati sompriti ni borok hink nai sanwi tongo hinkhai, nwng tangwi riya nwng Manik Sarkar. Omo simiya, 1999 10 December, Masmara o bum phatika, jagano char jona thwikha, soi jona injured wngkha. Thwinairok jotono Riyang hodani borok, injured wngnaibo joto Riyang hodani borok. Tam bichar rikha nwng? Khorok bwswk romkha a Masmara o bum rinairokno khorok bwswk romkha? Tini Sidai thana o bum phati rikha. Ani kami amchaini borok khoroktham thwikha. Nwng tangwi nwng khoroksa phano aroni borokno romwi manliya. Tangwi romya nwng Manik Sarkar, nwng to police montri, nwng chief minister. Tangwi nini jorao nwng borokno bichar khaimaya. Bolong borok, wanjwi bolong borokno khe nwng tang upodroto onchol gusna rwi borokno khe Chironi obhijan riya. Tang nogo nogo check khlai riya. Ar Tiprasara niroho nirostro borokno khai nwng bolong borok bai gwdaljak akoi hwnwi nwng TSR riwi, nwng fake account riwi nwng bwtharkha. Khairokma sinjak khe kwbangma parano sokchai rijakha. Ani nijeni nok, tini je nogo achugwi ang kok sai tongo, o nokno bo sokchawi thapla khlai rikha. Nwng Manik Sarkar, je nwng nirapekho shanti sompriti naiwi tongkha hingkha kai, jati upojatini bisingo nwng sompriti naiwi hingkha kai, tini tangwi nini jati khagwi, dopha khagwi, bosong khagwi nwng tini sason chalokha nini amalo 20 bosor. Omoni jobab bo Tiprasarok naio, aboni bagwino nini party, nini dol tini Tripura haste pahar amchaio, Tiprasa amchaio nini dol tini komornani nai tongo. Karon Tiprasarok tabuk sichakha, lekha rwngkha, agini a jug kwrwikha. Omo simiya 11 July 2000 o Dainik Sambad Potrikani headline nai naidi, "বাঙালি বৈরীদের হাতে রাজ্যে এ পর্যন্ত নিহত 20 উপজাতি, আহত 60।" Obo ani kok ya, Dainik Sambad ni kok, 11 July 2020 ni. Ang Manik Sarkar no sao, nwng pori naidi, abo nini jorao no, nwng mukhyamantri tongmani somoyo no Dainik Sambad o sao, "বাঙালি বৈরীদের হাতে রাজ্যে এ পর্যন্ত নিহত 20 উপজাতি, আহত 60।" Abo ang swiya. Omo simiya, 1993 ni 25 August, aphuru ADC ni birodhi dolo neta Ogur Debbarma ni netritwe borok Rajyopal bai malaio. Tamo saka, Rajyopal K V Raghunath Reddy bai malaiwi, "উগ্রপন্থীদের পেছনে কারা খতিয়ে দেখতে বিচার বিভাগীয় কমিশন গঠন করা হোক" hinwi norok aphuru nongni Daily Desher Kotha 26 August, wngkha 1993 o kasao news. Aphuru Ogur Debbarma ni logi Kamini Debbarma ebong Ranjit Debbarma o ADC ni wngkha chairman kwcham bo logi thango Rajyopal bai malai phuru. Aphuru borok sao Commission of Enquiry Act onusare High Court ni ekjon probin bicharpoti riwi bichar bibhagiyo commission gothon khlainani borok dabi janogo, Rajyopal no memorandum submit khaio. Tangwi nwng khailaiya sa bichar bibhagiyo commission? Nwng chief minister tongwi tangwi nwng khailiya? Tangwi Rajyopal ni thani, nwng Rajyopal ni thani aphuru memorandum rina nang? Ugroponthi ni ukologo sabo tong? Nainani bagwi nwng inquiry tang khlai riliya nini jorao, nwng chief minister tongmani somoyo? Tamo kirima tong nini? Sabo tamo kebengmung tong tang nwng srai srai khe saimaya? Omtwi hai kheno obo simiya 8 tarik September 2020 o Khowai o chaita gaon ponchayat o, gaon ponchayat o wanjwi gaon ponchayat o Bangladesh ni flag tisajak kha. Othocho o flag tisanairokni against o nwng kunu kaisa case FIR khairiliya. Borokni against o kunu kok saliya nwng. Hingkha khe? Tei aboni bagwino ang Manik Sarkarno sanani naio, nini thani judi bolong borok bai, terrorist organization bai, ugrobadi bai, ugroponthi bai, judi regional party ba kunu borok judi halok tong tongmani proof tongkha hingkha khai, proman tongkha hingkha khai, nwng government ni thani ridi, government ni riwi, o tothyo riwi nwng chubadi government no. Kebo naiya, oro wngkha thuk. Hingkhe nwng tangwi riyawi, nwng media o simi kok sai tong, government no khai chubaya. Tangwi saya nwng police no khai. Omono tini Tripura hasteni lukurok sai manani muchungo. Ang mananiya mukhyamantri no koinani muchungo. Birodhi dolo neta Manik Sarkar je kok samani, omono tothyo tikhlainani bagwi immediately Manik Sarkarno arrest khlainani nango, ebong bono police remand tubui bini thani tamo tothyo tong, obo tikhlainani nango. Aboni bagwino ang appeal khlainai Tripurani Chief Minister borom gwnang Biplab Kumar Debno. Immediately Manik Sarkarno arrest khlainani nango, bo tothyo riya hingkha khai, ebong police remand tubui je bo kok samani sabai saba halok tong, abo tikhlai nanani wngthun. Kai aboni bagwino ang Tripura hasteni joto lukurokno no sanai je Tripura o judi bolong borokno chubawi tongkha khai, judi modot di tongkha khai, abo wngkha CPM ni netarok ebong halok ebong bolong borokrok sabo bai sabni modot mankha, tamo wngkha, obo kaisa talk show khaina nangthun, a talk show o Manik Sarkarno tubuna nangthun, ang Ranjit Debbarma no bo invite khaina nangthun, bobo documents tu phaithun, ang bo documents tulang thangana, Bijoy Rangkholno bo aro invite khaina nangthun, INPT, IPFT ni o jamarokno bo invite khaidi, talk show o asuk ridi, haidi salainai. Bini thani toitho tongkha bo sathun, chini thani toitho tongkha chwng bo proof rinai. Phaidi, sabo modot data chwng proman khailaiyano. Tai tamo sanai, hwnkhe aswk sawino, takhuk bukhurok, norokbo uansugwi naidi je omtwi khaino Manik Sarkar Tripura hasteo tabwswk jora Tiprasarokno, chini niroho nirostro bororokno, samung tang chanairokno ottachar nirjaton khlainani bagwi police, army, CRPF, BSF, Assam Rifle, bengsai riwi Tiprasarokno nogo nogo kasawi satongnani bagwi, bwrwirokno rape khlai rinani bagwi je bo chaitogwi tongmani, omoni birudde chwng jottono khorang ma tisanai, ma bwchalainai, andolon ma khlainai. Tai kaisa kok, belai khe kha dukho nango, muktwi kwlaio, sal kisa sikang Chakmaghato chini khoroksa bukhuk rape wngkha. He, aro soi jona asamini mung phaikha. Tabuk bo borokno je main culprit rokno romjakya, khoroknwi borok Bangladesh o khar thangkha hinwi khnao. Miya tei khoroksa Ambassa o, tei khoroksa chini bukhuk Riyang jwk kwthwi mankha. Omtwi khe sal brum brum no chini bwrwi rok romphrejago, bwtharjagwi tongo. Tai bwswk chwng sojjo khlai sinai, tai bwswk chwng borok bai satokjak sinai. Omono ang Tripura hasteni joto lukurokno swngnani muchungo, norok tabuk bo da siring siring tongsinai, nogo achuklai khusurwi phaidi, yak bai yak romlaiwi, thansa wnglaiwi, kwthalaiwi lama nokhorlaisino o satokjakmani yakni yoknani bagwi. O nirjaton, ottachar khlaijakmani, o bosong rwgwi thwgwi satokjakmani no yak kangnani bagwi phaidi, chwng jotono thansa wnglai siwano. Aswk sawino haino hai jotono kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok mwthakha, jotono khulumbaikha.